Ala ji̱ marä da tëë wal ti̱ti̱ tɔ ba wi̱c naath bän bakɔ tëë kɛ mar ti dööp kɛ yɛ connection i̱ po̱o̱li. La ben wee yieth kɛn karab ni mɛ jɔw po̱o̱li ni mɛ bɛ ca̱a̱t duundiɛn thuɔ̱k. Yɛ par mi yɛ par gɛr. Ji̱ marä da ti̱ti̱ ci kɛn jɔŋ ni nɛ thuɔ̱k ɔr kɛn nɛ. Kɛ kɛn ji̱ marä da ti walɛ ti mi mara la thuɔ̱k min tekɛ nɛy ci kɛn dee bä la ni ɣöö. Ɛ kɔn mar kɔn te kɔn ci nya nyuak te nɛy pɛr cɛ wi̱cda cɛ yic ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö cɛ wi̱cda cɛ ku yic a kua par nɛy kɛ par gɛr. Te kɔn ni ɛn gua̱a̱p ni ji̱th ɛ gulɛ daap thi̱n rɛy kuac thilɛ ram ci ni plan ni jɛ. Ci nɛy rɔ ben ja̱ ba nɛy ben displace rɛy kac ŋuɔkä jɛl nɛy mamam kɛ gaat ciɛ dee ti bath rɛy duaar. Gualɛn dan wä jiök gilɛ la wäk ni jɛn ɣäp. Cɛ rɛ kɛ lony mi bi muɔk thilɛ mi thäc pi̱u. Gualɛn da dɔ̱diɛn ja thi̱n kui̱c mi. Thilɛ mi luäŋɛ näk ni na kɛ rual baŋ kä Facebook way dam dɔ̱diɛn a dan ja ni thi̱n bä. Lɛt ni nɛ mar connection puli. Ala wä kɛ dämi yi puɔt la wee i̱ dee däp kulɛ naŋ kä puli mɛ. I̱ derɛ kulɛ ben yiath kä wä muɔt kiɛ wä piɛw. Bi däp bɛ ben lar wee mara tëë kɔn. Ala mar 19th century tëë kɔn ci kɛn make sense this time. Yɛn ji̱n puɔ̱nydu man di̱i̱t yɛn a gua̱n di̱i̱t näk yɛn a na kɛ rual kɛ media mi nɛ yɛ jakä te dee nɛ kiɛp ni yɛ ŋuak ni kun. Kɛ riɛk mɛ lät ci man kun nuɔri kɛ nɛ. Yɛn pa̱nykun cikɛ yɛn a yit gɔw. Kömi dee yɛn wi̱i̱ a lar ɣöö te nɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɔn tekɛ duerɔ cia nɛ guth nhɔk. Ni ɛn tɛ̈ni tëë kɔn tëë kun ɛ ilɛ te thi̱n mi yɛ tekɛ riɛk mi ci nɛy wä la̱t yɔ ca kulɛ bä revenge ci nɛy na bi puɔth. A nɛ kɔn tëë kɔn bär rilɛ kɛn. Ala Facebook ba request ni space thi̱n. Ba storage mi dɔ̱diɛn ba nyɔk go̱o̱r ci storage a thiaŋ. Cɛ ril ɛlɔ̱ŋ ɛn tëë kɔ kui̱ nɛy gua̱a̱p nɛy tha̱a̱ŋkiɛn puɔth thi̱n ɔ. Kɔn i̱ ciaŋ nɛy lɛɛk ni nuääri kɛ refugees. Ɛn tämɛ ca puɔ̱ny ni nɛy gua̱a̱th kä Boŋga mi ba nɛy kulɛ luäk thi̱n. Duɔ̱ɔ̱r yɛ tiɛth ɛ cuɛt nɛy kulɛ lɛl di. Ala kɛ kɔn ca nɛy kieth ɛlɔ̱ŋ. Uncle ɔ thiak ɛmɛ mi cua la bia mɛ dee uncle mi lo̱k nyieth. Ala jɛn jɛ pual nɛy nuääri. Cɛ la ri yin nyik in bɛɛl bia rɔ la thuɔ̱k ni kärɔ. Ala ŋän ɛn busy kɛ nyin country kɛ. Cɛn bi wä lat ni luɔk nɛɛni ti gak kɔ baŋ lo̱k kɔ baŋ. Nɛ kɛ rɔɔdiɛn baŋ la ɣöö a nyuaŋ ni mi ɛ mi ci nuääri yɛ yɛn ŋäc yɛn yɛn nuääri. Ala ɣöö yɛn nɛ mɛ ɛ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö cia thɔl cia la̱t ɛlɔ̱ŋ kä kua kɔn ti̱n ɣöö kɛ kɔn ci kɔn a bia mɛt ci kɔn a bi disappoint. Kɛ time ca kam kɔn. Kɛ nɛ mɛ mu kɔn a bia mɛt mu kɔn a disappointed. Pan lɔ regret run kɛ cia manu dan. Ee. Pɛri kɛn kɛ jiök la yɔɔdi bɛ guɛ bɛ guɛ bɛ guɛ bɛ riŋ bɛ luny jɔk. Jɛn ta bär. Alo yuadɛ kɛnɛ nyaak. A di yuadɛ kɛnɛ nyaak. A buɔp a kɛn guɔ tɔt. Pali wä ku kɛn ku jiö ben mi naan ku edi man nɔn sɛni. Cɛ kuci ca burit. Njɛn dɔŋ ni prime minister mɛ. Ibe nɔn sɛni kiɛn bɛ kɛ tolerate. Ca kɛ jiök stupidity dun kua jɛ pay back. Kua jɛ pay. Wä yɛn cia cuanɛ ni diaal cia tok kä Ethiopia. Nɛy ti tiɛni, nɛy ti tiɛni. Cia tɛ kɛk mi di leny yɛn ni nɛy tin kul di ni kɛn kɛ population kɛ kɛk. Kɛ nyieth. Uncle Abiy Ahmed. Nyierä ba kul nyierä kɛ bär. Kiɛ mi te wäŋkiɛn kɛ bieth. Di kɛ diaal jakä ni kä parliament. Ala yɛn cie nya nyuak. Nɛmɛ dee kɔrɔ ku la thuɔ̱k thi̱n a. Nɛmɛ cɛ rɔ dee nyɔk. Dunda wä ba yɛ kuok kɛ tëë ba yɛ duec, ba yɛ duec, ba yɛ duec. Ɛ bia lar i̱ cɛ dueer cieŋ gua̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ala kɔn mɛ gul nɛ i̱ tɛyɔ. La ŋiɛtha. Gula ŋiɛth ci kɛn kɛn ti kɔn cual gua̱ni. Ŋiɛtha gula thil mi carɛ. Ɛn tɛ mi cia ŋiɛtha. Cia ŋiɛth animal i̱. Kɛn diit. Cia ku woc, cia ku kueŋ ŋiɛth human ithin. Banɛ rɔɔdan ku liŋ. Ɛn tɛ mi Gambɛlɛ dhɔran. Gambɛlɛ dhɔran. Kɔn diaal. Tha̱a̱ŋ kɔn kɛ ji̱ South Sudan, tha̱a̱ŋ kɔn kɛ ji̱ Ethiopia. La kuanɛ jal kɔn kuanɛ kɛ accept ku bikɛ nyuur kɛ mal. Ɛn in bia tekɛ mal.